Mae Cymru'n gartre i rai o'r glybtiroedd tir isel gorau'n Ewrop ac mae 11 o'r hain yn cael ei gwarchod ar ffurf safleoedd Natura 2000. Mae glybtiroedd yn lleoedd gwych i fywyd gwyllt ac mae ganddyn nhw hanes rhyfeddol. Ers talwm roedden nhw'n gyffredin ac yn rhan holl bwysig o'r economi leol. Ond oherwydd dreinio a newidiadau amaethyddol, darna bach yn unig ohonyn nhw sydd ar ôl erbyn hyn. Mae cyfor gorsydd yn ffurfio mewn pantiau naturiol, fel yr un yma yn ardal cadwraeth arbennig Cors Caron ger Tregaron yn y Canolbarth. Golwg ar amgylchiadau glyb, basidig, nad ydy'r mwsogol na'r planhigion eraill yn pydru'n llwyr ac mae hyn yn creu mawn sydd wedi croni dros 10,000 o flynyddoedd. Mae planhigion arbenigol fel Plu'r Gweinydd, Llafn y Bladur a'r Glythlys Cigysol yn ffynnu yma. Dros amser mae'r mawn wedi croni nes creu cromen fawr 8 metr neu fwy uwch ben y tir oddi amgylch. Mae'r holl fawn yn storio llawer iawn o garbon gan yn helpu leihau nwyon tŷ gwydr yn yr atmosfer a lliniaru effeithiau niweidiol newid hinsawdd. Ond mae'r torri mawn a'r dreinio ddigwyddodd yn y gorffennol yn niweidio'r gors oherwydd nad ydy'r dŵr yn gallu aros ar y tir ac mae hyn yn sychu'r gors. Mae ar gaeau a'r rhwystra wedi cael ei adeiladu ond mae angen gwneud mwy. Yma'n ardal cadwraeth arbennig Corsydd Môn yng Ngogledd Cymru, fe gaiff y glybtiroedd ei bwydo gan ffynhonnau sy'n llawn calsiwm gan greu corsydd calchog paradwys i fywyd gwyllt. Mae'r lle cyn corsio gyda canol lle mae'r cyrs yn tyfu'n wlyb, fwy neu lai drwy'r amser. Yn y lle cynnau sychach, hesg sy'n tyfu'n benna, a heb y torri neu'r pori a ddigwyddodd yn y gorffennol, mae'r gors yn dechrau sychu ac mae prysgwydd yn dechrau ennill i plwy. Gyda chymorth, fe fydd na rai ferwyr yn ail gyflwyno gwartheg, neu fel arall fe all merlod gadw'r gors mewn cylwr da yn ogystal â bod yn olygfa ddeniadol i ymwelwyr. Mae'r darna o lyptiroedd tir isel sydd ar ôl yn rhoi cipolwg i ni ar sud le oedd i'w gael dros ran helaeth o Gymru ers talwm, lle yn doreithio gyfloda, pryfed ac adar. Maen nhw hefyd yn cysylltu a'n diwylliant a'n traddodiadau. Ond gan i bod nhw'n gallu rheoli llifddwr a storio carbon dioxid, mae gan lyptiroedd ran holl bwysig i'w chwarae o hyd yn y byd sydd ohoni heddiw. Felly mae angen i ni gadw'n glyptiroedd mewn cyflwr da ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol.